Nos mira e kantidat di kasonan aktivo ku nos tin. Nos tin 62 kaso aktivo te ku ayera. Esaki ta hopi bon. E último biaha ku na Aruba nos tabatin rònt di 62 kaso aktivo, tabata eksaktamente 7 luna pasá, ku tabata dia 16 di yüli di aña pasá. Den último 7 luna aki, nos tabatin, nos a konosé kasonan ku a yega te na 5.000, pero nunka nos tabata na e nivel aki. Ke men esaki ta indiká ku nos ta bayendo hopi bon. Un otro indikadó importante, manera ku tur hende sa, semper nos a midi nos mes na hospital, kuantu hende nos tin na hospital. Durante e ola di Omicron, nos a yega na un máksimo di 55 hende den hospital riba un dia ku tabatin COVID. Awe, nos ta na 3 persona den hospital. Un otro bo bisa, parameter ku nos ta para ketu na dje, hopi importante, ta intensive care. Nos ta dependé di nos kapasidat di intensive care i nos a mira ku den Omicron e máksimo kantidat di persona ku COVID den intensive care tabata 6 i awe nos ta mira ku ta na 1. Promé ku esaki tin 3 dia ku no tin ningun hende ku COVID den intensive care. Segun e kriterionan aki ku mi a kaba di trese padilanti, awor aki nan nos mester fleksibilisá mas. Nos no tin hustifikashon pa mantené e medidanan ku nos tin. Entrante mañan, 7 di febrüari, tur medida ta keda kanselá, ku eksepshon di esun ku mi a menshoná. Esun ku ta keda den eksistensia ta e testmentu na entrada, esei ke men ku pa tur hende ku bin for di eksterior mester hasi un test ora ku nan drenta òf si nan ta vakuná kompletamente e ora no tin nodo di test. Nos residentenan lokal por test aki na Aruba ora ku nan drenta. I tene kuenta ku e vakunashon mester ta kompleto, pues den adultonan mester ta inkluí e booster. Ya ku nos tin e tema di vakunashon, mi a bisa tambe, ta konosí kaba, nos a anunsiá ku nos sentro di vakunashon na Santa Cruz ta sera awe. I entrante awe, bo tin dos kaminda ku bo por vakuná. Na DVG, manera ku e prosedura regular, ku ya kaba nos tin kaba, i den mobile unit, e unidat móbil, ku awor aki na sentro di bario Playa Pabou, kaminda ku bo por bai tambe, pa bo por vakuná, sea promé, di dos òf di tres. Pues, e regla ku keda na vigor ta inreisbeleid, komo a kaba di menshoná, ku tur hende ku drenta Aruba mester òf test òf mester ta kompletamente vakuná. E di dos regla ku keda na vigor ta e maneho di testmentu ku nos ta tin te awor aki. Tur demas medida ta keda kanselá.